Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer tḥawact isallen i wen-d-heggaɣ ass-agini n wass n ttlata, 2 yebrir 2024. Ad nebdu s wawal i d-yewwi Ǧamal Mennad, iɛeddan DTS n la JSK, iɛedda d amyurar diɣenni, akken teẓram, anda i d-yenna ilaq la JSK ad texdem leḥder-is bac akkenni ad teqqim di la Ligue 1, axaṭer yenna-d, mi ara nwali amek ur trebbeḥ ara deg wakal-is, u diɣenni txeṣṣer, yenna-d ayakini, bien sûr, yettqelliq wid iḥemmlen tarbaɛt n la JSK. Donc, voilà, ma tebɣam ad twalim d acu i d-yenna akkit Ǧamal Mennad, rzut ɣer Miss Compétition, neɣ walit PDF-ines, anda i d-yewwi awal iḍulen ɣef une page complète. Voilà. Tura ad d-nawi ɣef la coupe neɣ taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, uraren ass n 13, 14 akked 16 yebrir akini, les quarts de finale. Tirbuyaɛ, bien sûr, i iɛeddan CRB, CSC, l'USM Mustɣanem, l'US Ben Ɛeknun, Lwidad n Tlemsan, Lmuludya n Lezzayer, l'US Biskra, tiki ɛeddant, d ayen ɛeddant, mazal tura ad d-tbin anta ara iɛeddin gar l'USMA akked RS Bugaɛ. Voilà. Nettkemmil tikkelt akini, ad nɛeddi, ad nuɣal ar Remḍan, atan ass-agi d ass wis 23 n Remḍan. Ad nini kan ass-akini d ssinima Ǧurǧura, d asahar neɣ d aɛeẓẓar s ccna n cceɛbi, azal n rebɛa inaẓuren ara yecnun dinna, win yebɣan ad yekcem s 40400 idinaren. Di tama-s di théâtre régional Ɛmer Laskri n Bwira, ad yecnu Ɛebbas At Rzin, ma tebɣam ad twalim, rzut ar dinna, anda qqaren-as zik la salle cinéma Rric. Di tama-s Ayt Mangellat, ad yili yettheggi bac ad yecnu di ṣṣala Lusif Ḥamani, ass n 4 d 5 yebrir akini, ṣṣala-yakini tezga-d rrif n unnar umenzu n novembre, donc ayen ara d-ikecmen ad t-yefk akkit i tdukliwin yettɛawanen imuḍan. Di tama-s, Ɛmur Ɛebdennur ad yecnu ass n lǧemɛa di ṣṣala polyvalente Atlantis Buqbu, ass n 5 yebrir akini, ma tebɣam ad twalim, rzut ar dinna. Muḥemmed Ɛellawa, netta diɣenni ad yecnu ass n 5 akked 6 yebrir ɣef 9 n yiḍ di le centre des conventions, les 3C, akka i s-qqaren, Timizar n Leɣbar, ɛla ḥsab akken d-nufa l'affiche. Donc, wi bɣan ad iruḥ ad t-iwali, ad yecnu, d acu win, bac ad d-ikim, ad tḥeḍrem, ad txellṣem 200000 i uqerruy, i yiwen, neɣ i uqerruy, akken qqaren nekni zik. Di Lkanada, Mehdi Mazɣran, atan ad as-xedmen yiwet n tejmilt ass n 20 yebrir di Montréal, normalement, ɛla ḥsab yiwet l'annonce i d-yeffɣen di Facebook. Ad d-nuɣal ar la JSK, bac akken ad d-nini timlilit gar-as akked l'US Biskra di Biskra, ilmend n wass wis 22 tilɣuɣa. Donc ad d-tili ass n lǧemɛa 5 yebrir ɣef 10 n yiḍ, deg unnar 18 février, Lɛaliya di Biskra. Ad nuɣal ɣer wawal i d-yewwi Musuni, Fawzi Musuni, i d-yenna belli tkuntakti-k-id Mobilis bac ad yexdem ahat la JSK, yenna-d meɛna ur yeqbil ara ad yexdem d tnemhalt n la JSK i yellan akkagi tura. Di tama-s, Ɛli Fergani, yesteqsa uɣmis Compétition di yiwen l'entretien i d-yeffɣen iḍelli, yenna-d nekkini qebleɣ ad d-rzuɣ, ad ɛiwneɣ tarbaɛt n la JSK, u ad xedmeɣ lmeǧhud-iw i wayakini. Donc, s d iḍelli i d-yewwi awal-akini i yiwen l'entretien d-yeffɣen di Compétition le 31 mars. Ma tebɣam ad twalim d acu akk i d-yenna, rzut ɣer le site n Compétition, ad twalim dinna d acu i d-yenna. Surfet-iyi. Ameddakel-nneɣ Ḥsen Merric yessufeɣ-d taktubt neɣ idlis wis sin, isemma-yas Isemhay akal d, iɛedda winna-nni, ur t-id-ɣriɣ ara. Lmuhim, yessufeɣ-d taktubt nniḍen anda i llan yinzan, donc, ma tebɣam ad twalim d acu leqdic-akini, rjut-tt, ticki ara d-ilint kra n les activités, iḥedder-d, ihedder d wid ara yuqmen, d wid ara i d-yettemlil, ara yaɣen tiktubin-is, en même temps ad thedrem yid-s. Donc c'est des dédicaces i ixeddem kul mi ara yili leqdic i tamiwin yemxalafen n tmurt. Voilà, ayen nniḍen ad ken-ǧǧeɣ s lexbarat akini, d akini ara d-twalim kan akka, c'est des annonces, am lexbar-agi yesseḥzanen i d-yeffɣen di tṣebḥit ass-akini, yiwet l'affichage anda d-nnan tawacult n Kaɛwan, tenna-d yewweḍ leɛfu Rebbi Kaɛwan Karim iḍelli, amezwaru n yebrir, yella-d uɛezzi d uɛeẓẓer iḍelli deg uxxam-is di Tala Ɛellam, deg ubrid n Buxalfa. Ad yenḍel ass-akini di taddart-is di Tala Ɛmara. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is i tikkelt nniḍen, u ad t-iṛḥem Ṛebbi. Zakat lfitr, Remḍan qrib ad ifak, le ministère neɣ taɣlift les affaires religieuses tfiksi ar 150 idinaren zakat n lfitr aseggas-akini, kul aqerruy d wi tuẓamem ad txellṣem akkin, ad txellṣem 150 idinaren. Voilà isallen n wass-akini. Mazal yiwet ad d-nawi, llan kra n lexbar ad d-nuɣal fell-asen, xas ɛeddan akka dinna di le fil-ina déroulant. Ad d-nini kan belli lebni n wexxam-nni i igujilen di Makuda qrib ad yessali. Ffɣent-d les vidéos anda qrib ad issali leqdic ixedmen, leqdic lɛali. Donc, voilà, s-nini bravo i wid ixedmen akkit leqdic-nni, mɛawanen bac akkenni ad ssalin yiwen uxxam icebḥen dihina di Makuda. Une annonce gratuite, anfak yes, akka d-twalim dakini, win yebɣan ad iɣez lbir, ad yessiwel ar numru-yakini, 05 54 75 57 98, anda ad d-tafem wid ixeddmen leqdic-akini. D aya kan ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ deg isallen nniḍen, tḥawacin nniḍen, isallen. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi. Ad wen-id-nawi ttṣawer, ad d-nawi akk ayen nniḍen, avec plaisir, akken qqaren s trumit. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.